we will practice some common adjective words with meaning that are used in our daily life, such as asocial, অসামাজিক, অমিশুক, benevolent, উপকারী, obedient, বাধ্য, false, মিথ্যা, true, সত্য, honest, সৎ, dishonest, অসৎ, weak, দুর্বল, strong, শক্তিশালী, worthy, যোগ্য, eligible, যোগ্য, efficient, সুদক্ষ, rational, যৌক্তিক, logical, যৌক্তিক, theoretical, বেআইনিভাবে বই প্রকাশিত, reliable, নির্ভরযোগ্য, sincere, আন্তরিক, jealous, হিংসুটে, mad, পাগল, careful, সতর্ক, innocent, নির্দোষ, exhausted, পরিশ্রান্ত, ক্লান্ত, tired, ক্লান্ত, egoist, অহংকারী, দাম্ভিক, healthy, স্বাস্থ্যবান, inflexible, অনমনীয়, অটল, flexible, নমনীয়. That's the end of the practice session with meaning by some common adjective words. Goodbye.